Sa tao kan kamundoan na dara kan bagyong Christine, nagsirbing paramientras na kaugmahan kan mga albayano ang pagbisita kan mga pamosong social media influencers na sina Boss Toyo asin Daddy Blue. Kaining Sabado kan mag-abot sa siyudad ni Legazpi ang duwang Pinoy vloggers. Apwera sa pagbisita, pinanginutan manindaan pananaon in food packs para sa mga residente hala sa tulong barangay kan syudad. Sigun kay Boss Toyo, dipisil man ang sa indang pigagihan nga ni marealisaran sa indang kamawota na makapagtaon in tabang. Alagad porsigido da asinda sa indang misyon kaya da isinda nawaaranin paglaom. Iniman kaya daan sa indang paagi nga ni makatabang sa mga kababayan nindang labing naapektaran kan bagyo. Urog na itong mga pinalubog ning baha. Alam nyo sa akin, para sa hindi naman ako mahalaga na ako yung nagbibigay. Gusto ko lang talaga personal na makita yung kalagayan nila. Para sa lahat ng Bicolano, bangon lang tayo. Nandiyan ang ating mga leader, nandiyan ang ating mga local government na tutulong para makabangon ulit ang buong Bicolania. Nakatuwang ninda sa inisyatibong iniyan ako Bicol Party List sa panganganot ni Congressman Elsaldico asin si House Speaker Martin Romualdez. 1,000 na food packs ang hali kay Boss Toyo, 5 sakong bagas kay Sam Versosa, sarong truck nindaya per hali kay Daddy Blue, asin 2,000 na food packs ang hali sa duwang opisyal kan Kongreso. Presente sa aktibidad si Diday ko, Team APG asin si Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garpin Jr. Pasalamat po kita sa Diyos na kasi puro papaano na normalize na po ang ibang parte ng albay. Padiit-diit po ining tigatibo. Day po maghanit pagkatapos sa ining relief operations. Matarabangan po kami na marehabilitar ang mga na-distroso pong negosyo at mga arong at pamilya po. Diit-diit po matabang kami maski po ararayo, pagtudungan ni. So ngunit pong hapon, may dara po para sa Indo, ini pong munting darami para sa Indo, sana po makatabang para yan. Apwera sa syudad ni Legazpi, nagpasiring man sinda sa Tiwi Albay para sa relief distribution sa mga residente hali sa anom na barangay kan Banwaan. Pira sa natawan in food packs ang residenteng si Erlinda. Bali po ako sa room para tinda. Dakulong po kaming na-distrosong mga pananom, lalo na ito ang pigahanap buhayan me. Ngunyan po, para ma-recover naman, mapo naman kami po sa primero para kunya na naman matawan mi naman ke doon kung paano may mapakaray so sa muya naman ang mga pananom. Kaya po, hagad mi man po sa Indo na dakulaon na pasalamat mi na tinawanin do kami ning ayuda na makapagpuon kami para sa samuyang pagbuhay. Kaibanan man kan social media influencers sa relief distribution si Diday ko asin si Ako Bicol Party List Congressman Attorney Jill Bungalon. Dapat mga kita, lalong-lalo na ngunya na sinalanta kita kang bagyo na hopefully ining mag-aboto na si Leon dahil na po magdagos. Again, nananawagan po ako, nangangapudan ako na ang satuyag gabos na efforts, magtarabangan kita, lalong-lalo na dumapo sa mga pamilya na apektado kang bagyo. So our concentration will focus on relief operations po para nga matawan ng mga relief goods sa tuya pong mga nag-evacuate as inapektuhan po kang bagyo. Laom na sa nakan partido ni House Speaker Romualdez asin sa mga nagbisitang social media influencers na sa saindang pigtaong ayuda dawa puro paano namatian kan mga benepisyaryo na yaon sinda. Nagmamakulog asin nangangadji para sa saindang liwat na pagbangon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya.